Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Hadirin saudaraku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada kesempatan hari ini di bulan yang mulia ini, maka kita akan mengkaji sedikit daripada hukum-hukum di bulan puasa. Maka kami akan mengambil sebuah rujukan daripada kitab Safinatun Najah yang dikarang oleh Syekh Salim bin Sumair radhiyallahu taala anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Syuruti wujubihi khamsatun. Islamun wa taklifun wa itaqah wa sihatun wa iqamah. Jadi di dalam kitab itu dijelaskan bagaimana syarat bagi orang yang diterima puasanya, syarat sahnya dalam berpuasa. Syarat yang pertama, dia adalah Islam. Apabila orang kafir ingin berpuasa mencontoh-contoh daripada umat Islam, maka dia tidak akan mendapatkan pahala, tetapi boleh dia untuk berpuasa. Itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua adalah berakal, orang yang berakal. Jadi hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang berakal itu orang yang mampu berpikir secara logis, secara terang, secara bersih. Itu orang-orang yang berakal. Jadi orang yang gila tidak diwajibkan atau tidak sah puasanya. Yang ketiga adalah bersih daripada haid dan nifas. Wa hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang keempat adalah wa ilmun bikaunil qabilan lisawm. Jadi orang yang berpuasa ini tahu kapan waktunya dia berpuasa. Contohnya satu orang berpuasa pada bulan Ramadan, maka dia mengetahui bagaimana waktu masuknya dalam Ramadan tersebut. Wa syurutu wujubihi khamsatun, dan syarat wajibnya orang yang berpuasa itu ada 5, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagai umat Islam harus kita ketahui. Yang pertama adalah Islam. Jelas, yang pertama adalah Islam. Yang kedua adalah taklif. Apa itu taklif, hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Taklif adalah orang yang baligh dan berakal. Maka ulama membagi yang tidak termasuk daripada orang berakal itu ada 3. Yang pertama itu orang yang pingsan. Yang kedua orang yang mabuk. Yang ketiga adalah orang yang gila. Maka orang yang tidak berakal ini ada pingsan, mabuk, dan gila. Orang yang mabuk dan gila, maka ulama membagi menjadi 2 bagian. Yang pertama adalah ta'adda bihi. Yang kedua adalah lam yata'adda bihi. Apa maksud daripada ta'adda bihi? Ta'adda bihi itu adalah ketika dia mabuk atau gila secara dipaksa oleh seorang mungkin. Apabila dia tidak mabuk, dia akan disiksa oleh tersebut, maka dia dipaksa untuk mabuk. Begitu juga dengan gila. Orang memakai obat-obatan dengan sengaja seperti narkoba dan lain, maka dia akan gila. Maka ketika itu dia telah sehat, itu tidak wajib diqadha. Jadi orang yang gila dan orang yang mabuk, apabila mereka telah sembuh daripada penyakitnya itu, maka dia tidak wajib mengqadha puasanya. Ada lam yata'adda fihi. Apa tak orang yang ta'adda fihi? Orang yang mabuk atau gila tetapi dengan sengaja. Maka orang ini wajib mengqadha puasanya. Yang ketiga adalah syarat sahnya diterima puasa adalah mampu. Mampu secara fisik. Yang keempat adalah sehat. Orang yang sakit terus menerus dalam sakitnya, maka dia tidak diwajibkan berpuasa. Yang kelima, hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kelima adalah mukim. Nah, jadi orang yang mukim itu, orang yang bertempat itu, orang berpuasa itu harus mukim.
Apabila dalam keadaan musafir misalnya, dalam keadaan musafir, apakah boleh tidak berpuasa? Boleh, dengan beberapa syarat. Yang pertama adalah syarat safar yang memperbolehkan dirinya mengqashar salat. Ulama kita bagi tahukan jaraknya antara 85 km, 84 km, ikhtilaf berbeda pendapatnya ulama. Apabila kita dalam perjalanan sejauh 80 km lebih, maka kita dibolehkan untuk tidak berpuasa, tetapi wajib mengqadha puasa yang kita batalkan tersebut. Yang kedua, safarnya itu harus terjadi sebelum fajar atau subuh. Ya. Jadi boleh tidak berpuasa apabila kita pergi ingin kepada suatu tempat. Kita berangkatnya itu sebelum subuh. Kalau sebelum subuh kita berangkat, maka boleh kita tidak berpuasa. Tetapi apabila kita berangkat safar setelah subuh, maka kita wajib berpuasa. Yang ketiga adalah pada bukan orang yang tiap hari itu pergi. Contohnya satu orang supir ini setiap hari ke Medan, bolak-balik ke Medan. Setiap hari, setiap bulan, setiap tahun memang kerjaan itu, maka dia harus berpuasa. Beda dengan orang yang mungkin ke Medan setahun sekali, orang yang ke Medan sebulan sekali, maka boleh baginya untuk tidak berpuasa. Sebenarnya ada beberapa pendapat ulama tentang mengenai seseorang yang bekerja pada bulan Ramadan yang setiap hari dia pergi jauh. Tetapi ini adalah ikhtilaf ulama. Tertari qaul yang mu'tamad itu apabila boleh dia tidak berpuasa ketika dia itu tidak selalu bepergian. Maka ini adalah beberapa syarat sahnya orang-orang yang berpuasa. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini adalah sebuah ilmu dari ulama kita daripada kitab Salafus Saleh. Maka ketika itu Nabi Sulaiman alaihi wassalam ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala al-ilmu wal mal wal muluk. Ketika Nabi Sulaiman ditawarkan ilmu, ditawarkan harta, ditawarkan kerajaan, fakhtara Sulaiman alaihi wassalam al-ilm fa'atahu Allah al-mal wal mulk wal ilm. Ketika Nabi Sulaiman memilih ilmu, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu, Allah Subhanahu wa taala memberikan harta, Allah Subhanahu wa taala memberikan kerajaan. Semoga ini bermanfaat bagi kita dan bagaimana kita niat mengamalkannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.